SLE Media ya queda partners del mga cuantos escuela aquí na ciudad de Zamboanga. Y diferentes mga agencias que ya conduci clase de events. LE Media ya dale suporta na diferentes mga actividades. Cuantos de mga events ya man cover LE Media como el one week anniversary celebration del Zamboanga City High School 70th founding anniversary na Tetuan, donde tadala LE Media updates na mga suceso de celebración, igual con el Torch Parade. Monton del mga alumni el sige na parade. Del October 5, 2015, ya celebra Foundation Day el UZ, main campus na Barangay Tetuan, donde el mga estudiante y diferentes department yaman showcase el dila mga talento, especialmente el talento de bailada. Montonya de mga coverage of events el ya asel y media entrao ya el mga healthy coverage como el que se llama Fun Run del November 22, 2015. No hay pasubi el sol, el tropa del Imedia talla na Zamboanga Chonghua High School na Centro del Pueblo para man-shoot con el event del Silver Run 2015 del Zamboanga Chonghua High School Alumni Batch 1991. Monton del mga alumni, estudiante y mga participante del diferentes ahensya y eskwela, ella participa na fun run. El starting point ya prinsipya na main gate del Chonghua y el turning point na Artilim Boulevard. Fuera na fun run, ya tiene también sila raffle draw. Del November 29, 2015, ya conducí también el Run for 10K Jobs en conexión del ICT Summit o el Information and Communication Technology. El objeto del de este event, amo man target el 10K jobs by year 2016. Aquí hace entrevista el Barangay Imedia con el uno del mga Kenya organiza con este event. Del December 2, 2015, LE Media yaman cover también el free party del Globe na ADSU Backfield. Monton del mga bisita el Abuya, particularmente el mga estudiante de ADSU. El free party del Globe en conexión con el dila exclusive promo para na Zamboanga Peninsula, el Ganamucho na Globe. En conexión pa siyempre con el Globe, ya queda sila uno del mga major sponsors del Fun Run del Pilar College Alumni Batch 1991 del December 6, 2015. Después del Fun Run, ya conducí también sila al raffle draw que yaman sponsor mismo el Globe Telecom. Tali también el Barangay Imedia durante el 2015 Mindanao Cluster Science and Technology Fair, donde este ya conducí del December 3 to 5, 2015. We measure our performance using the pillar on innovation. In 2010, the Philippines ranked number 111 in innovation. And today we rank number 48. Ya suporta al Barangay Media con el mga Las Mujeres, donde 16 rehiyon el yaman junto durante el 81st Rural Improvement Club o RIC National Convention, donde este tiene tema Enhancing Rural Women Economic Competitiveness Towards a Strong ASEAN Integration. Actually, this is in line with the ASEAN integration, mga programa that the national government would like to implement with regards to ASEAN integration, and of course, our role as women, local communities, a rural community, cosa kita puede hacer para ayuda con el de aton mga constituente na rural. Y hindi kita debe olvida el uno del mga grande event yaman cover el Imedia, amo el Zamboanga Hermosa Festival, donde el entero fuerza del Imedia ya dale updates si cosa cosa ta pasa durante el conducida del celebración. El highlight del celebración amo el regata que conducí na Artilim Boulevard. Montón del mga participantes ella entra usando el diila magaventa que amota dale color na celebración. Observando que Chene estaba pa na otro lugar, magavisita ella anda na ciudad de Zamboanga para mira personal con el regata. Y por último, mga partners, el Pascua na Zamboanga 2015. En conexión na celebración de Pascua, donde visible que alegre el mga vivientes celebra con el Pascua por medio del mga diferentes luces y grande diseño de candies na centro del pueblo. Este un indicación que bien alegre celebra Pascua aquí na mi ciudad de Zamboanga. Manada maga events ella conducina a diferentes lugar como el lighting of Christmas tree na Paseo del Mar, lighting of Christmas lights na City Hall, tali también el open competition de Pabonito Lantern y el Canciones de Pascua que conducí na mismo City Hall grounds. No ustedes olvidan, mga partners, el Barangay Media y ustedes partners kita hasta para cuando. Tali kami dahil el servicio con sinceridad. Para na Dimio Year-End Report, este si Gay Lozada Bailozis, E105.9 News FM, Imidya mo.